申し上げために、ズーム参加者の方はマイクをオフにしていただきます。はい。吉村先生がいたとしても、最後にまとめるはい。URL は、DZ 環境線に、前回、おとといの16に、毎日。それが入れない。はい。それが入れない。じゃあもう一回、木村先生。スプレッドシートをやる。
大丈夫そうですか。はい。それではちょっと始まりが遅くなりましたが、GDZ2021、吉村県のゼミを始めたいと思います。よろしくお願いします。はい。で、もともとは、吉村県はちょっと留学生も多いということで、ちょっと例年 GDZ がちょっと日本語オンリーになってて、ちょっと留学生の出しろがないみたいな反省も出たりしてて、留学生の方、各研究室の留学生の方が参加するちょっとインターナショナル会があってもいいかなと思って、ちょっと用意しようと思ってたんですが、まあ、実際今日お集まりいただいたのは、日本人学生の方が多いと思うので、ちょっと無理に英語で共有して、議論が、トークが進まないよりは、ミックスでいいなっていうふうに思っているので、そのつもりで日本語で喋っていただいてもいいですし、日本語で喋っていただいて大丈夫です。で、吉村県から、ファンさんと、クイーンは、基本的に英語で喋りますが、日本語もちょっと理解していますので、はい。彼女らは日本語で英語で喋りますが、皆さんは、まあ、ちょっと配慮しつつ、日本語で混ぜていただいて大丈夫です。ではまず、スケジュールなんですが、まずイントロダクション、ちょっと何分になるかわからないですが、大体15分ぐらい。吉村県のちょっと展示自体の紹介と、あと、今回のゼミの趣旨をお話しさせていただいて、その後、おのおのちょっと事前に調べてきていただいた、と思うので、その調べていただいたことに関して、簡単に発表していただきます。で、その後ディスカッションパートに入って、いきます。で、19時に終了して、学びの入力の方に入れるようにしていきます。まずイントロダクションということで、吉村県の方からちょっとお話しさせていただきたいと思います。ちょっと待ってね。これ今、アニマルアーキテクチャっていうの見えてますかね。はい。じゃあ、ファンさんの方からちょっと、はい。よろしくお願いします。Good evening, everyone. My name is Isi Fang, and may I welcome each of you and thank you for coming to the Zemi of Yoshimura Lab. So please let me briefly introduce our lab, our topic in GDZ, and our members. Firstly, Yoshimura Lab is a very multicultural and international lab in Waseda University. There are always members come from different countries, where is also the reason why we are holding this event in English tonight. We'd like to always keep the
conversation on a global stage across universities and across the nation border to a wider perspective with every excellent architects. However, it's also fun if you really don't feel like to speak English. We will have kind translator and discussion in Japanese. So in GDZ this year, the topic of our lab is animal architecture, which delivers multiple practices we made last year, the home for animals and the house-like animals. And I also have to thank Fujimura Sensei for being there. And please give your precious comments and bring up discussion anytime you like. So let's have some fun tonight. Well, I guess I should start this with a short introduction of the theme of our Zemi. Dogin-san, could you? Thank you. So the theme of our Zemi today is chronology of an architect, and the game rules are simple. So each of our participants will run a 5 to 6 minutes presentation about an architect. You will describe his or her works based on life timeline and analyze more aspects on this person or family, education, career, or stories that cannot even be discovered on the textbook, and anything you're interested in. And in the end, we will love to hear about what you have learned from this research, from these architects. Then anyone could bring up the point they interested in to have more discussion. So this game, as a special tradition in Yoshimura Lab, each student has to start every academic year with this presentation. Tonight, we'd like to bring this custom to the GDZ seminar to broaden this discussion to a wider perspective with other excellent architects across university, and to spark more thinking of planning of our own lives. So may I start with the spreadsheets, maybe? So according to the spreadsheets, Dogin-san, do you want to be the first one introduced? はい、ちょっと日本語でも説明すると、このゼミは、吉村県が毎年新年度を迎えるときに、みんな、取り組むゼミで、簡単に言うと、その年号ベースで建築士を見るではなくて、それも大事なんですけど、年齢ベースで見てみたらどうなるだろうっていう、ことです。みんな、ブルネレスキから、現代の方まで、同年代かのように並べてみたらどういうことが見えてくるかっていうことを、検証 しつつ、裏テーマとしては、自分たちの人生の、気合を入れるという意味でも、利用しています。で、そうですね。皆さんには、これをやってて、なんか感触というか、なんかもっとこうしたら、このゼミ面白くなるんじゃないかみたいなところも含めて、なんかディスカッションできたらなっていうふうに思っています。で、皆さんが事前に参加者の方に入力していただいたスプレッドシートがこちらなんですが、見ての通り、パラディオとか、中村博さんとか、そういった方々が、並んでいますが、縦軸はみんな0歳から、年齢で、並べています。で、色分けは上に書いてあって、建築作品が、ちょっとでかくします。
建築作品赤、アンビルド黄色、出版緑、学校教育水色、青、修行実務。で、紫は、逆に教えてたっていうところを書いてます。色分けしてます。では早速なんですけど、みんなちょっと自分の調べてもらったもので、発表していただきたいと思います。で、ちょっと僕たちも事前検証不足といいますか、ちょっと皆さんにはプレゼンの準備をお願いしますとだけお伝えしていまして、で、ところが、さまざまな著作権とかの都合で、画像なしでプレゼンしていただこうと思っています。なんで、基本的にはこの年表を見ながら話していただいて、で、なんか知らない情報とかあれば、皆さん、各々の端末で、検索しながら補ってもらえればいいなっていうふうに思います。なんで、ちょっとそのトーク力みたいなのを検証する意味でも、チャレンジしていただけたらなと思います。っていうと、自分が始めづらいんですが、なんか言い忘れてることないですかね。大丈夫かな。そうですね。単に年齢で何歳で何しましたっていうのを言ってもらうのもいいんですけど、この年の時にこういう出来事があって、それがこう影響してるんじゃないかとか、そういったことを話していただいてもいいですし、本当にフリーなので、どういうことを話していただいても大丈夫です。他の建築家の、年表と見比べて何か言えることがあってもいいなと思います。で、皆さん、初顔合わせの方多いと思うので、発表の前に、セルフイントロダクションというか、簡単に自分が、名前を名乗っていただいて、なんでこの建築家にしたのかみたいな思いつきですでもいいんですけど、簡単に経緯があれば言っていただければいいかなと思います。はい。それではまずはちょっと、チュートリアルみたいな意味も含めて、僕の方からまず、喋らさせていただきたいと思います。で、基本画面の共有は僕が行って、皆さんの話を解釈して、できるだけそこにあったように焦点を当てるようにしますが、いや、ここもっと見せてくださいとかあったら言ってください。はい。僕、はい。はじめまして、吉村健の道銀と申します。よろしくお願いします。僕が調べてきたのは、パラーディオです。後期ルネサンスの、建築家ですね。で、0歳、イタリアのパドバで生まれています。で、19歳なので、皆さん、僕が大学に入るような年に、何が起きたかというと、萎縮ですね。はい、ストーンカッターというか、萎縮の、修行に入ってます。で、ブルメレスキとか調べてきてくださった方もいるかと思うんですが、パラーディオは、一般に初めての専業建築家と呼ばれているそうでして、絵画とかというよりは、専業で建築やっていた、前期ルネサンスの巨匠とかとはちょっと違う、側面があるっていうのも、ちょっとこのファーストキャリアからも伺えるかなというふうに思います。で、初作品は、29歳の、ビラゴーディです。で、確か
そっか、画像なしで説明すると、まあ、アーチとかがファサードに出てるような感じで、まあ、邸宅ですね。で、それからいくつか、ビラが続くんですが、40歳代は、住宅の年代という感じがします。はい。で、ごめんなさい。違うとこ見てた。30代が住宅の感じですね。で、33歳で、ローマを訪れてます。あと37歳でも訪れてます。で、ご存知の方もいるかと思いますが、ローマの意向であるとかを、の調査は彼にとってすごく重要な位置を占めているので、まあ、そういうクリティカルな旅行みたいなのが30代で、なされるといいのかなっていうふうに、他の建築家見るともっと早い人もいるかもしれないですが、思ってます。で、まあ、その後も邸宅の仕事などが続いて、緑が出版物ですけど、まず46で、ローマの、建築の、調査書が出版されます。で、その後も、ビラが続いて、58歳で名作のロトンダが、まあ、皆さんおなじみの、上から見ると、プラスの記号みたいになっている、住宅ですね。が、58歳です。で、その4年後に、62歳で、建築4章って呼ばれる、有名な、まあ、その後、多くの建築家に、ネオクラシズム含めて多くの建築家に影響を与えた、書籍が出版されます。で、まあ、僕がなんとなくこれを外観してて思うのは、33、37で、ローマを訪れて、46で、調査書で、62歳で、理論家というか、建築4章に入るみたいなところは、すごい長いタイムスパンだなっていうふうに思って、その間にいっぱい実作があるっていうのは、何か、ちょっとすごいゆったりとしたタイムスパンで、調査と理論家がなされてるなって思って、そういうところはちょっとイメージと違ったようなところはあります。なんか建築士っていうとすごい足早に進むので、なんか大天才たちがあっという間に次から次へと偉業を成し遂げているように思ってしまうんですが、まあ、こうして人生で見てみると、ゆっくりと理論化してるんだなっていうふうに僕は感じました。と、まあ、こんな感じで、フリートークで良いので、ちょっと僕長くなっちゃったかもしれないですが、5分から10分程度、5分程度かな、で話していただければと思います。はい。では、この表の順番だと、ちょっとマイクがややこしいかと思うんで、回していってもいいですか。もうちょっと待ってくださいとかあったら、どんどん言ってください。後にしてくださいとかあったら。じゃあ、お願いします。わかりました。じゃあ、ファンさん。So if we, according to this chart, can I have Motoki Susa-san from Kadoaki Lab to can we? Yeah. すみません。すみません。I can also be the next. So if there is only one architect I can choose, I chose Peter Cook, which I think everyone can see in this chart. Thank you. And he's too famous for me to introduce. You might know him as one of the founding members of Archigram,
a professor and architects that produce most drawings and unbuilt works. So Peter was born in a small town near London in UK. His study of architecture started in a very early stage in his life. You can see this boy read Le Corbusier in his teenage days. That is incredible. And went to Bournemouth College of Art. So after he finished AA, he initiates Archigram, the legend, with a bunch of friends, and keep producing all kind of new concepts about city, about community, about architecture. So between 1960 and 1974, Archigram created over 900 drawings, which is Peter's 24 to 38. So he kept dreaming, drawing, writing, and teaching until his 50s, and finally able to physically build his work, which is a really luxury thing for any architect. Peter is not that kind of typical architect. He's not in a hurry to build anything. His career bloomed since 28 at the moment he finished AA, and the plug-in city suddenly just smashed the world and hit the industry with a fascinating new approach to collective living and integration of transportation and accommodation in the rapidly changed urban environment. So it's really a lucky thing for architects to have the freedom to dream and draw for like 20 or even 30 years in his life, just dreaming and drawing. So when he started to construct something, people argue that this is not Archigram. You are not building Archigram thing. That is betrayed. But Peter said, Archigram is like your child, and your child will change and your child will grow up. I love how the way he explained this and how he responds these questions. And most important for me, if you notice in this chart, in 2021, Peter's 84. In the last year's Docomomo International event, Peter Cook himself talked to me. Sorry, and although there are also many other people around in the seminar, but I don't care. Peter Cook talks to me last year, and so there was the only one opportunity for me. And there are only one question I can have for Peter Cook. So I asked, sir, when others ask you, is your work a kind of utopianism? And sometimes you said, no, it's not utopianism, but sometimes you just let it be. So I want to ask again myself here, do you think your work is utopianism? And I will remember his answer until the last day of my life. He said, well, it's very important for every architect to walk on two legs, with one leg waving in the sky and the other leg on the ground, which just respond my question, but to some extent, no. But I love the way how he answered me. It's not a yes or no reply. And just hearing that, I can feel that I'm full of courage and motivation to continue architecture. So for myself, what I learned from him is that I used to be a very anxious student, worrying about what if I cannot find a job or cannot have any built work before 30. But this answer from Peter somehow
wakes me at that time. I am a student, and what I can lose. So why not doing more projects I just want to, or just I dream to, even if it seems sometimes impossible. But so I started to test how to design the moving architecture and how to make some impossible thing more impossible, and which pushes me to make the working church projects, which I showed in this exhibition. And that is kind of my sharing. Thank you. Oh, no, yeah. Thank you. Should I pass the mic? Can I? Thank you. Can I start the presentation? Okay. Hello everyone, I'm Keisuke Akamine. Today I'm going to talk about Robert Venturi. Here is his time chronological his life, and he studied and worked under L. Saarinen and later for Louis Kahn. Kahn's name appears numerous times in his writings, so you can tell he was greatly influenced by Kahn. In the late 1960s, he objected to modernism's purism of monotonous purism. He turned Mies van der Rohe's famous dictum about simplicity in design, less is more, upside down, checkly declaring less is more. Two of his best-known books, one is Complexity and Contradiction in Architecture, and the other is Learning from Las Vegas. And he stated that former is a book about architectural forms, and latter is a book about architectural symbolism. First, Complexity and Contradiction in Architecture has been held as the most important book since Le Corbusier's wrote Verse in Architecture in 1923. This book was the first to object to the way in which modern architecture had been reversed for its totality and coherence. In an age when simplicity of form and geometric purist expressions were the norm, the book offered new perspectives. Venturi uses historical architecture as a case study to explain the appeal of complexity and contradiction, while at the same time criticizing the banality of oversimplified modern architecture. Venturi, however, is not simply affirming disorder, but rather that only with complex unity do complexity and contradiction make sense. And next, Learning from Las Vegas. In 1968, research was conducted as a studio activity at Yale University. In order to compete with modern architecture, the roadside of Las Vegas was taken up as a new urban image. And I'm sorry, here is not image, but there is a contrasting composition that is all too well known, decks and decorated shed. I'm sorry. Decks are buildings that explicitly represent their function through their shape and construction. This typology is defined in composition to decorated sheds, which are generic structures with added signs and decor that show their purpose, such as big box casinos, roadside hotels, or restaurants with big signs. The deck is a very modern product in that it combines various conditions into a simple whole, while in the latter, the shed and decor are autonomous from each other, creating an ad hoc and contradictory exterior. Venturi's intention, of course, is to confirm the spirituality of the decorated shed. And in this timeline, I wrote two his masterpieces. One is his mother's house.
It can be said that this house was designed to disrupt the former modernist aesthetic and expose the contradiction in values. In other words, a direct departure from modern architecture. The Guild House is also full of anti-modernism. I have introduced him through his logic and actual work as a critic of modernism. That's all. Thank you. Good afternoon. My name is Akihiro Fujiwara, and this is Kwabara King, and we represent Matsukawa Ken. And for our Zemi today, we researched the life of Morel voice Hitsuyanagi and did a rough analysis of his style and work. And I'll be covering his upbringing and early years, and he'll go through his later works. Boris was born in 1880 in Kansas, USA, and originally he wasn't Japanese at all. He was born in the US. At the age of 16, he enrolled at East Denver High School, and later enrolled at Colorado College. And originally his dream was to pursue architecture, but however, due to his Christian upbringing, he decided to abandon his dream of becoming an architect and became a missionary. And not only did he become a missionary, he chose to move to Japan to spread Western cultures and Christianity, but mainly to teach English. And he started teaching English at Shiga Prefectural School at the age of 25. However, he is fired at the age of 28 due to tension between the Japanese government and all due to strict regulations on Christianity at the time. And through his connections at his former position, he is asked to run an inspection of the Kyoto YMCA office due to his architectural background. And later, at the age of 29, he establishes Vorus & Co. And contributes to the design of around 1,500 architectural projects before the breakout of World War II. He continued to take part in numerous Christian-related projects. His style was always rooted in Christianity, and he would mainly implement Spanish-themed architectural techniques into his work due to a boom of Spanish-themed architecture at the time. And he would implement Western architecture into Japanese cityscapes, which was a rare sight at the time, and as a way to introduce Western culture, and also as a way to emphasize the impact of Christian teachings to the Japanese people. And at the age of 38, he opens the Omi Sanatorium to combat the spread of tuberculosis in Japan. Moving on. So moving on to the second half of his life, from this part is mainly his actual architectural life, where he architected several Christian colleges in Japanese Misshonkei Daigaku. And so at 42, his wife, Maiko, established Seiyu Kindergarten. And by the age of 45, he created the Daido Seimei building, which is actually still that still actually exists in
Marunouchi in front of Tokyo Station right now. And so from 46, he started the building actual schools, and the first school was Kansei Gakuin University's the junior high school and the senior high school. And the next year, he created a Komai House and Kyoto Daimaru. And Komai House is a house that exists inside Kansei University. And at 49, he actually created the Kansei Gakuin University. And by next year, he also received a degree from University of Colorado, which he studied at his younger age. So he still had a lot of more connection with Daimaru, the company, and he created a villa for Daimaru. And this was his second university, and he created the Hearst House Doshisha University. And also the next year, he created 2 universities, which are both also Christian university in Kansai, Kobe College and Toyo Eo University. And he next year, at the age of 54, he founded Kohan Press Company and Omi Mission renamed to Omi Brotherhoods. The next one is a hotel that still exists in Ochanomizu Station, and this is a hotel nearby, also his office that still exists nearby Ochanomizu Station. And after 55, this was his last architecture, and afterwards, due to his health issues, he wasn't really able to cooperate into the architecture, but he still managed to support the company. So at the age of 61, he managed to get his Japanese citizenship and changed his English name to a Japanese name, Mereu Hitotsuyanagi. And at the age of 64, he was in the middle of the World War II, and sadly, his office had to break up due to the war. So at the 65, he was awarded the Medal of Merit, and this was the first one, and he also got the second award merit at the age of 77. And at the age of 71, he got an honor of citizen from Omachiman. At the age of 83, sadly, he passed away in his own room. His house is now actually a museum now. So overall, in the second life of his year, it doesn't really seem like he was spreading Christianity. However, he used architecture to spread his love of Jesus, and he worked as a Christian and both as an architect, which he wanted to do at his younger age of 20s. And that's it for my presentation. I'm Yoshiki Kawakami. Came from Ito Lab. Sorry, I can't speak English very well, so I speak Japanese. Okay. 英語あんま得意でないので、ちょっと日本語で話させていただきます。よろしくお願いします。私は、今回選定した建築家ですが、結構現代の建築家を選定していまして、まだ今50
差にならないぐらいの建築家です。木村義成さんという建築家を選定しました。で、木村松本設計事務所、建築設計事務所として活動しており、なぜ選定したかといいますと、建築がいかに持続するために何を引き寄せると持続し得るかということに興味があって選定させていただいています。具体的にこの建築家、木村さんは構え方というものに着目して設計しています。で、ここで年表に沿って話させていただきますと、木村さんは、和歌山県の紀の川市に生まれました。で、そこで育っていって、大体22歳なので、また私たちと同じぐらいの年代の頃に大阪芸術大学を卒業しています。で、その後に加納忠政建築研究所に入所し、そこで数年間実務経験を積んだ後に、また独立、42歳の時に独立をしています。で、独立した後は京都市周辺を中心に活動し、建築作品で言いますと、初期の頃ですと、蔵地やその他皆などの作品を残しており、後期というか最近になってきて、ハウス T、サロン T、ハウス A、ショップ B など、最近になってくると構え方という作品の風潮がよくわかるようなものを残していると感じています。基本的な設計が住宅や店舗兼住宅を手掛けていまして、こちらのシートに載せている作品もすべてそのようなものになっています。で、ちょっとシートから離れてしまうのですが、この構え方について触れているシーンがありまして、その構え方の例として出していたのが、みかん山の石積みの話というのがありまして、で、そちらにそのようなみかん山の石積みの場を作っていきたいみたいな話をしていました。で、具体的には内部と外部がないので人間が使えるし、その石が重なった隙間に蛇とか虫が住めるというような違う位相でみんなが使っていける建物が良い構え方につながっていくのではないかというものです。その構え方に加えてディテールに関しても既成概念にとらわれず、農業集落のようなところで彼が育ったこともあり、その農業の金属や竹材などを使ったディテールというものが住宅の設計に見られていて、結構印象的だなと思っています。以上になります。昨日の夜の時点で資料を作ってしまっていて、著作権の問題で見せることはあれなんですけど、もしよかったら参考として見ていただけたらありがたいです。
門脇県の波島と須佐と申します。日本語でやらせていただきます。よろしくお願いします。僕たちが最初テーマを聞いたときに、研究室の大きなテーマとして、どのようにデザインしたら見方を増やすことができるのかというのを通底してやっておりまして、その年齢ベースで見ると、どうしても年表というか西暦とかを使ってしまうと、外の出来事と結びつけざるを得ないかなというふうに思ったんですけれども、年齢ベースにすると、自分の中でやった別の、発散の仕方が、の関係をずることができるんじゃないかなと思いまして、今回は作品の規模化した作品の規模と、その作品を発表したときについているキャプション、言葉に注目をして、その変遷みたいなのを追って話せていけたらいいかなと思って準備をしました。よろしくお願いします。大きな特徴としまして、建築家の中村博を、挙げています。大きな特徴としまして、中村博は、ずっと使っている言葉が大きく変わってないことが挙げられるなと思いました。今回は特に光っていう言葉と振る舞い、そして窓という3つの言葉に着目して紹介をしていけたらいいかなというふうに思っています。光は最もよく使われる言葉の一つです。30歳の時の所蔵作であるラパンブティック銀座では、ブランドが持つ優れた技術を建築によって表現をしようとしています。アクリルの窓は極小のショーウィンドウとなって、人が覗くといった建物に対して能動的な行為を誘発します。また、外光を微細な光の粒子に還元することで、その光の粒が室内の無数に散りばめられることで、人々の気持ちを高揚させているのではないかなというふうに思いました。また、ハウス SH という31歳の時に建てた住宅では、北側にしか開くことのできない立地だったため、室内に直射日光をいかに導くかということをデザインしています。外壁には窓を設けず、トップライトによるライトウェール型の最高方式と日光が地下まで届くように設計をしています。38歳の時の作品であるオプティカルグラスハウスは、東側からの光がガラスの屈折によって美しい光の模様を描きます。水盤を兼ねたトップライトは雨の水模様をエントランスの床に描きます。都心であっても、日の光だったり街の変化みたいなものを感じながら暮らすことができる住宅を設計していました。2つ目のキーワードにある振る舞いというものは、2010年に発表された美視的設計論の中で繰り返し出てくる言葉になっております。この身体だけが知っている暗黙の了解というものを中村さんは、建築の中に大切にしていて、32歳の時のロータスビューティーサロンは、名古屋に立つビューティーサロンなんですけど、個室が、プライバシーを守るために円形をしていて、髪をカットする際に客の頭を中心にしたスタイリストの回転半径を基準にしています。他にも、使用者が身体スケールに応じて能動的にその機能や意味を発見していくことができるようなものになっています。その次の年の33歳の時のダンシングツリーズ、シンギングバーズっていうものは、木の根っこの位置を調査して、その太い根を切断できずに済むギリギリの位置に構造壁を設定しています。どうしても根に当たってしまうような地中張りというものは蛇行して避けて配置しています。で、3つ目のキーワードになるんですけれども、壁と窓っていうキーワードで、これは光というものや自然というものを考えたときに関連が深い建築エレメントです。なので、非常に意識的に大きな操作を行っている作品が、この後多数見られます。例えば41歳の時の、このリサイクルセンターのやつでは、循環型社会の持続的なものを目指して、徳島県の敷地に建てたもので、食品やビールなどのお店とビールの、醸造所とパブが一体化したブルーパブになっています。でこれは、
街から見上げたときに地域のシンボルになるように、高さが8メートルもある吹き抜けになっていて、ファサードがとても象徴的なものになっております。で、この吹き抜けによって火気は上部に対流する暖気を効率的に排出するようになっています。で次に46歳の時に建ってた最近の作品で ZOZO の本社屋になるんですけれども、こちらは街全体をオフィスとして捉えるというやり方で、周辺のカフェや保育園、ジム等を街の中にアウトソーシングし、街とともに成長するオフィスになっています。今回、一回整理をしてみて、僕がすごく感じたことは、戦略的に人生を計画しているのかなというふうに思いました。学生自体はすごくコンペに明け暮れていて、そこで結果を出すことで、師匠である熊さんのところに従事をするんですけれども、その熊さんの従事も3年で切り上げて、すぐに自分の事務所を始めています。それで着実に規模を大きくはしていくんですけれども、規模が大きくなるているにもかかわらず、大事にしている言葉みたいなのは、ずっと同じ言葉を使っていて、同じ言葉をどういう違う建築操作で、もしくはどういう違うスケールで、表現しているのかっていうのを大事にしているのかなと思いました。ただ、若い頃はすごく言説も発表していたんですけれども、最近は言説はあまり発表していなくて、作品の方が多くなっているので、言葉を大事にしているのであれば、また後輩として、言説の方も聞けたらいいなというふうに思いました。以上で発表終わります。ご清聴ありがとうございました。明治大学の南郷ゼミ3年の竹村と申します。僕も日本語の方で、プレゼンを進めさせていただきます。よろしくお願いします。僕が選んだのは、世界で最も有名な建築家の一人とも言える、ル・コルビュジエです。僕が話すことについて知っている方の方が多いと思うのですが、聞いてください。彼はスイスのラショードフォンという小さな村に生まれます。そこは、宗教改革の時にフランスの方から逃げてきた時計の装飾を作る職人たちが集まって住み始めたのが、きっかけとなって栄えた村で、職人の町で、彼のお父さんもその時計の彫刻を彫る彫金師で、お母さんが、音楽の先生で、彼の兄さんは、後に作曲家となるという、芸術一家としてのもとに生まれるわけですが、で、彼自身も父さんにその職人になることを期待されて、ラショードフォン芸術学校で最初は、時計職人になるための勉強を始めます。で、そこで、勉強していくうちに、レプラトニエとの出会いもあって、建築に興味を持つようになり、で、その先生の教えで、彼は、ですね、20歳、20歳の時に、イタリアへの、建築を見るための旅行に出発します。で、その、4年後に24歳の時に今度は、東方への旅と言われる、東のヨーロッパの東側への旅行をして、そこで彼は膨大な、スケッチを手帳にしたためて、それを、生涯にわたって見返して参照して自分の建築に落とし込むということを、実践し続けました。で、
このように、彼の仕事を改めてこう見てみて思ったのは、先ほど赤嶺さんがすごい長いスパンでこう自分の中で論理化をしているという、感想をおっしゃっていたんですが、僕も感じたのはまさにそれで、僕の年表に絵画の発表時期を入れなかったのはちょっとミスなんですが、建築と並行しながらいろんな場所に行ってスケッチをしたり、それを建築ではなく絵画に、絵画として表現したりというのを、建築と並行してずっと続けています、彼は。で、例えば、彼は1回目のイタリアの旅行の時にピサのデュオモ広場に行っているんですが、その時は彼は、彼が教わっていたその彫金とかの影響もあって、こう割と細かい装飾とかに目を向けて丁寧なスケッチを撮っていたんですが、彼がその後東方への旅でもう一度その広場を訪れた時は、彼はその広場の本質がボリュームと配置、幾何学、大きさと幾何学であるということを瞬時に見抜いて、で細かいところではなく割とスピード感のある手つきで広場全体の幾何学的配置とか建物のボリューム感を捉えて、でそれを素早くスケッチに落とし込んでいる様子が、彼の手帳を見ると確認できます。でその配置をすぐに使うことなく、絵画に落とし込んだりしながら自分の中で、貯めておくというか、寝かせておくというか、でそれを使って、例えばこの44歳の時に彼はソビエト宮殿の、これはアンビルドなんですが、これ、色を間違えてますね。これはアンビルドなんですが、はい。これは特にそのデュオモ広場との関連が指摘されているプランで、このように何年にもわたって、自分の中で寝かせて論理化するという手法、これが彼の年表を作る中で、特に印象に残りました。はい、以上です。この GDZ 南語ゼミの方は建築っていうよりは都市論とかメディアとかの研究をされてるって、ちょっと建築家年表っていうのちょっと設定ミスだったかなみたいな感じでちょっと思ったんですけど、都市的な観点で話していただいてありがとうございます。なんかそういう目線、これを引いてみると、なんか出版物とか、なんかステートメントの出し方とか、なんかそういう話もできるかなって思うので、この後の議論では、なんか南語ゼミならではの目線でなんか話してくれたらいいなと思います。はい。じゃあ次お願いします。My name is Erina. I'm from Kawazoe Labo in Tokyo University. Tonight, I'm sorry too late. I will talk about the Baroque in girls. He can see a near future and make people lives move to the next stage successfully. When he was a child, he wanted to be a manga artist, but at the age of 18, he entered Catalina Institute of Technology because he thought architecture was better for him. However, for him, the architecture class at this time was very old and boring, and he led OMA's collection of works every day.
after graduating, enter OMA and follow Lemco House. Actually, Lemco House had an unusual background as a journalist-born architect with a great deal of emphasis on architecture and research from a city criticism perspective. The importance of research at BIC must be strongly related to the experience of OMA. In here, he won the cultural group design competition belonging to the Göteborg Folk Museum in Sweden. And at this time, in collaboration with the Open Office in New York, he won a prize in the Port District Development Design Competition in Denmark. After that, at the age of 26, he was a visiting critic at the University of London, Barbaret in England. At the same time, he was responsible for the basic design of Seattle Public Library. After that, he jointly established Prot Architect. He founded BIC at the age of his 31. He has a amount of knowledge that pulls in the knowledge of old architecture that everyone doesn't know well. Okay. At his age of 40, he designed in Big U. And at his age of 45, he makes a negative image of West treatment plant coexist with fun. And for the children who will build the future architecture that also give an opportunity to think about environment problems. And after that, at his age of 45, he designed in Water City. Finally, he was 46. He planned to made a urban city. He looks at the carbon neutral society. I think he looks to the future and use a wide range of knowledge from the past to the present to give shape to the future. I understand that the gate was learned from a respected architect, Lemco House. Thank you. Thank you for your presentations. So we're going to start the discussion. まだ。そうだ。はい。So someone, take part in semi via online. So 江原さん、じゃあ発表の方お願いしていいでしょうか。すみません、今日はちょっと Zoom で参加になってしまったんですけど、僕は、B4 で今、古澤県に所属しているんですけど、去年、吉村さんがやってらっしゃる、その滝ヶ原ファームの、鳥小屋のプロジェクトに参加させていただいて、で、ちょっと今回の話が興味あるなと思って、ちょっと参加しました。はい。一番最初に、ちょっと、オンラインで申し訳ないんですけど、プレゼンの用意を昨日の夜までしたので、そのデータをちょっと軽く送らせていただけたらと思います。
画像ってありますか？今、ズームのチャットに送ったので、共有はできないんですけど。なるほど。みんなで見ましょうということですね。はい。承知しました。お願いします。はい。I am Yusuke Hara, a fourth year undergraduate student at Nihon University, Research Laboratory. I would like to introduce Brunelleschi. He is also introduced in this exhibition. First, he was not famous so much, so I introduce easily first. Brunelleschi was an architect and engineer who was one of the pioneers of early Renaissance architecture in Italy. His major work is the dome of the Cathedral of Santa Maria del Fiore. Famous name is Domo in Florence. In this exhibition, we will introduce the definition of modern space and transformation of cognition using the mirror image device developed by Brunelleschi. He was the second of three sons of Sir Brunellesco di Lippo-Lapi. He was a Florentine notary of some distinction and mother. He loved mechanical messing around and grew up watching marble and sandstone lamps on the top of the building church, thanks to being able to see the Cathedral of Florence from his home. At the age of 15, he became a disciple of famous goldsmith from an acquaintance of his father and trained at the end of Florence. Around this time, the plague raged around by the 1400s. 4/5 of Florence had died. Under such circumstances, religious belief became stronger and powerful. Massery Church became huge. In 1401, a bronze sculpture competition to decorate the church took place, and Brunelleschi won the championship. At that time, the heritage research of Roman ruins was not underway, but Brunelleschi saw that the heritage of the past had hints for creation, and under the influence of Berg, he went to Rome and he height and ratio of the ruin. He measured Doric, Ionic, and Corinthian rectangle and sought aesthetic rules for ratios when he was still inexperienced in history. Brunelleschi then established a technique for linear perspective, namely one-point perspective and two-point perspective in Roman study. Brunelleschi's mirror image device is still famous today, and he used the Baptistery of San Giovanni to combine the real world Roman with the one-point perspective world. After that, he would design the roof of the Cathedral of Florence. Amid many technical obstacles, he used goldsmithing techniques to design many holding types of equipment and enable the design of large domes. He has been involved in these designs throughout his life and teaches us the importance of deeply loving one architecture and believing in its potential. At the age of 42, he built other architecture, designing the interior space of the San Lorenzo Cathedral and an orphanage that was rare at that time.
All of them were designed to create a more aesthetic space with innovative technology while following the history of architecture. He designed ships too, even though his main job was to design the tensile tension link, which is heavy machine in Cathedral of Florence. So this is an good example of the work of architect being applied to other fields. So last, what I learned from his work is that we have to value old architecture and ideas and continue to research for a long span. He laid the foundation for contemporary regional research. It is important for us not only create new things, but also to divert technology and leave it to after ages. He had his idea shape envisioned in his mind and was wondering what to do with the techniques needed to realize the design, like the relationship between Kenzo Tange and Mr. Tsugoi at Yoyogi Stadium. The idea of goldsmithing, which seems to be unrelated to architecture, was applied to architecture techniques, which innovationized architecture. So architecture hints are hidden in many places. That's all. Thank you. 以上です。ありがとうございます。はい。他に大丈夫ですかね。オンラインの方含め。OK。じゃあ、ディスカッションに行こうと思いますが、どうしようか。最後にまとめてもらえますか。それとも今、どうぞ。はい。じゃあ、先生には最後になんか人生年表に関して一言コメントいただくとして、まずは学生で進めましょうか。So, do you want to moderate? So, ファンさん will be the moderator for the discussion. はい、お願いします。Just only to start the discussion, not a big thing. I found actually I found how interesting it is to compare architects' life horizontally like this, especially how these architects starts architecture, how they met architecture in their lives. For example, if you look at these charts, especially these colors speak these things. Did they meet architecture in the school or in the studio with their tutors? It's also brilliant to observe how these experiences affect their genre of their architecture and their works and the way they design and architecture in their career. And the second thing I found is also fascinating to observe how everyone analyzed their architects, and the methods also conveyed many information about the special things in the architecture's life, and also
what kind of person is these presenters? For example, I feel very surprised to see this graph. And I think the way we analyze these architects also speak for ourselves. Although most of us just meet for the first time today, but we have exchanged our minds in some very special way. Just like I said, just to start this discussion, and although there is only 2 mics, it's hard to discuss. Should we pass the mic again to let everyone say something they feel in this presentation, and maybe just some random discussion? Thank you. Looking over this sheet, there are 2 things I find interesting. First, there is very little purple color, vertically comparable. In recent years, it has become a major practice to combine actual architecture works and education as a professor architect. But historically speaking, was it a full-time profession? I wondered. And also, although Belke is the youngest architect, but he seems to be working on the largest projects of them all. What is the main reason for this? I wondered. Is it the country of his birth, Denmark, or something?じゃあ、なんかコメントいただけますか。すいません、日本語で失礼します。若いけどたくさん作品があるのはなぜかっていう、大きな作品が、プロジェクトがあるのはなぜ。Okay. 一つが、すごいプレゼンのうまい人で、なんか自分が思ったことを言葉にして、さらに形にして、人に分かりやすく明確に伝えるっていうことが得意なので、こういったメディアとかに出るとすごい納得させられるような言葉や形を提示できるっていう部分が、多分現在のアーキテクトとしてこうたくさんプロジェクトをやっていけれる一つの要因だと思います。で、2つ目が、すごい本当に知識がすごいあって、なんか事務所の仲間ですらそれ何の建築みたいになるぐらいの昔の建築の知識とかも知っていて、そういう引き出しの多さからこう引き出しの多さと天才的な考えを組み合わせて多くのプロジェクトにこう取り組んできていると考えてます。そうですね。ビッグ U の横並び見ると、まあ、ビラとかカフェとかハウスとかね、なんかそういう、まあ、相場としては小さいプロジェクトが並んでるようなイメージがありますけど、確かにそう考えるとすごく象徴的で本当にビッグだなっていう感じがしますね。はい。So, the next is Misa. Do you have some comment or questions for someone? すみません。今の
話に少し付け足しなんですけど、最近少しヨーロッパのアーキテクト制度について少し調べていて、それがちょっと関係あるのかなっていうふうに今一瞬思ったんですけど、デンマークとかスウェーデンはどうだったかわからないんですけど、その建築家の登録制度っていうのにあんまり試験を有さない国みたいで、他の国で EU とかだと結構たくさん何ステップかある試験を重ねて建築家にならなきゃいけないっていう間に、その人たちがそれのための勉強をしている間に、この国の人たちはこうサクッと建築家として実務に取り組めたりっていう、そういう背景もあるのかなっていうふうにちょっと思いました。はい、私からはそんな感じです。Okay, so the presentation this time has given me a lot of impressions, especially like when you comparing the different architects that coming from the different background by using this sheet. You can tell they're like some of them or dedicated themselves to doing the different artwork, so different architecture works, and some of them are dedicated to publishing some book or some articles. So that is really interesting for me, I have to say. Well, I personally have questions to the Alina-san. Yes, I'm so sorry about it. Because like you choosing the Biak Eagles, right? It is really rare for me to see the like Japanese student who interested in this architect, I have to say. Because like Biak Eagles, I have to admit that he's really talented and he started his own business in his very own age, his very young age. But he's a kind of like very commercializational architect. So I wanted to ask like why you choosing him to become your interesting architect. Yeah, that is my question. Thank you. 2 years ago, I have opportunity to make architecture with a Denmark student, and she said BRK is very interesting. Then after that, I was so interested in BRK, and I think he has a power to change the world more comfortable, more comfortable to yeah, I understand. Yeah. Yeah. I respect to his power to make shape for the future. So yeah, I understand that maybe using like Biak Eagles could like make some change to the architecture for our industry in the future, right? Yeah.
yeah, it's the same with me. Like the fun sound mentioned Peter Cook. Don't be nervous. It's like she mentioned Peter Cook. For me, it's like in the past, I'm not specialized in architecture. I'm specialized in landscape design. But in like 2019, I heard presentations by Peter Cook in Hong Kong University. After I heard their speech, I realized that, okay, maybe architecture will be another interesting field for me to, like, I want to explore it. So I choosing to start it, like change from landscape design to architecture design. Yeah. Yeah, Peter Cook is awesome. Yeah, so I can understand like your feelings, like your somebody told you that the BX is really interesting. So yeah, I just wanted to say I understand you. Thanks. So I wasn't really able to come up with any points of discussion. So I'll just give my thoughts on everyone's presentations. It was really fascinating to see architects from different eras laid out on a horizontal line like this. And the thing that caught my eye was how major world events affected these architects. For example, how do you read his name? Mr. Filipino. He lived through the plague, and for example, the one I researched, Vaux and Corbusier, they both lived through the Second World War, and I think that just goes to show that these people were the ones responsible who to lay out the foundation of our modern architecture as we know it. And I think that's quite interesting how they lived through such tragic world events. That's all. Thank you. I'm sorry, but I also don't have a big discussion, but looking at all the architects, from my perspective, Peter Cook really standed out, even though he's a pretty earlier aged person. His buildings aren't really from the younger age compared to the other architects, even though he's in a generation right now. So it really standed out. And yeah, that was the biggest point from my listening to everyone's discussion today. Thank you.先ほどちょっと感想を言い忘れてしまったので、それを含めてちょっと話したいと思います。まず、年表を見てみて思ったこととして、その年齢順に並べて感じたこととしては、わりかし、すいません、年齢順じゃなくて年代順でこれを見直したときに面白いなと思ったことがありまして、割と昔の時代の人たちは技術の発達とかそういうのが乏しかったりとかしたので、工期が長かったり、一つの作品にかける時間が長いのかなというふうに感じて、でだんだん現代になっていくにつれて作品一つにかけるスピードが速くなっているのではないかなというふうな見方ができるこの表を年号順にまとめ直したらそういうふうに見えるのではないかと思ったのが面白いと思ったことの一つと、もう一つありまして、
割と昔の方が自分の思考をこうどのように反映していくかで書籍を扱っているのが多かったのに対して、現代ではこう形を作ることでそれを証明していこうとしているのではないかというふうに、この年表を見たときに感じたことが、こう並べてみて面白いなと感じました。感想になってしまうんですが、以上です。すみません。英語リスニングも結構皆無でなかなか議論についていけてないんですけど、今のお話がすごい共感できるなと思ったので、それについて話させていただくと、僕もその昔の建築家の方が、そのピーター・クックとかは特にその書籍だとかアンビルドの作品などが多くて、すごい思想が先にあって、それに対してこうどう建築を作るかっていうのが、だんだん、コルビジェなども練って最後に建物ができてくるというような形だったのに対して、現代の建築家は割とその形を作りながら自分の思想というものを考えて、今回僕たちが持ってきた中村さんもその言葉がだんだん使う言葉は同じでもだんだんその考え方が変わっていたり、木村さんもその構えっていうものをこうキーワードとして途中から出てきて、それに対してどんどん形が整っていくという形になっていて、それの違いは年代順に並べ年齢順にこう横で見たときにすごい面白い発見だなというふうに思いました。以上です。なんか僕がこれを見ていてすごい面白いなと思ったのは、なんか巨匠って呼ばれている人たちも結構白い部分があって、むしろその白い部分をすごい大事にしたからこそ、後の時代からの人から巨匠って言われるようになったのかなみたいなのも思いました。なのでなんか目先の面白さもすごい大事だと思うんですけど、こういうのを見て、もちろん長いスパンでいろんなことを考えられたら、今日の時間もすごくいいものになるのかなというふうに思いました。で、ちょっとさっきビッグの話に出たと思うんですけど、やっぱそのコールハウスについて言ったじゃないですか、若い頃。やっぱそれって一つ大きな理由なのかなって僕は聞いてたと思ったんですけれども、どういうふうに考えていますか？ありがとうございます。私が考えるに、ビアル家にとっての、レムコールハウスは、学生の頃からの憧れで、ちょっとプレゼンの時にも話させていただいたんですけど、最初建築面白そうだなと思って学校に入った時に、当時の大学の授業がすごいつまらなくて、なんか古めかしくてっていうふうに思っていて、その時にMA の雑誌、作品集に出会ってずっとそれを見てたっていうところからスタートしてるので、与えた影響がすごい大きいと考えてます。はい、僕は普段建築を専門に勉強してるわけではないので、その彼らが作ったものとかについては、あまり深いコメントはできないんですが、僕もその、皆さんがリストアップしてくれた建築家たちの生きた時代にちょっと注目したんですが、最近、現代に近いほど、単純に名前がかっこいい建築が多いなっていう気がして、でもこれってよく考えると、確かに建築がメディアに表彰される機会って圧倒的に昔よりも今の方が多いと思うんですよ。雑誌とかウェブとか。だから多分彼らもそれは絶対に意識していて、ある人はそのメディアの中に現れる建築にものすごく注意を払っているかもしれないし、あまり深く考えていないかもしれないんですが、その建築
家のっていう存在の、有名性とか無名性とか、特に今はとりあえず地方都市をおしゃれにしたかったら熊健吾呼ぼうみたいななんかそういう側面もあるような気がして、そこは、メディア論とか、そのあたりと絡めて考える余地もあるのかなと思いました。私からは、1936年とか、1377年生まれとか、だいぶ結構昔の建築家がアンビルドの作品を結構やってて載せられてると思うんですけど、最近の建築家にあまりアンビルドの作品が、載せてないだけかもしれないけど見られなくなってきてるのが一番印象に残りました。で、バーチャルの技術とか渋谷とかでも何でしたっけあったと思うんですけど、バーチャルの技術とかモデリングの技術とかが進んでいる一方で、意外とあんまりアンビルドの作品がないっていうのがちょっと意外でした。はい、以上です。えーっと、そうですね。僕、結構この緑、著作物とかすごくなんか面白いなと思って、見てました。なんか、大きくは、そうですね。ちょっと他の、実は、吉村健が今までやったのからいくつかあるんですけど、例えばロースとかは、ポチョムキン都市が、実作より先に来てたりとか、もちろんピーター・クックとかは、実作の前にいっぱい著作とか、アンビルとかあったりとかあって、なんか、多種多様だなっていう、ありてえな、感想ですが、そういうことは思ったりしました。で、ちょっと皆さんに聞きたいのが、ちょっと共有しますと、門脇県の方が、作ってくれた、これ、結構、なんていうんでしょう、興味深いと思ったんですが、要するにコンセプトの、建築家のコンセプトの移り変わりとか、逆に変わらない部分とか、なんかそういうのを、こういうふうに年齢で可視化してくれたと思うんですが、もし皆さんが調べてきた、建築家で同様に、こういう傾向が読み込めるんじゃないかみたいなことがあったら、誰でもいいのでお聞かせいただきたいなっていうふうに思いました。I want to ask any one of you that is there any kind of the transition of the concept of architects that who you researched? So if you have some idea, please share that. 自分いいですか？そうだ。すいません。参加飛ばし、いいんだ。まず僕のターンですもんね。じゃあ、お願いします。江原さんですかね。いいですか？今のさっきの質問に対してなんですけど、僕が調べた、建築家は、昔の
ブルネルスキは昔の人だったので、かなりこの建築の技術っていうのは未熟の中で試行錯誤しながらやっていったんですけど、そうしてくると、おのずと自分の思考しているデザインに対して技術が追いつかないので、そこにどうにか追いつこうっていう、そういう動きが強かったなと思っていて、なので、なんというか、この構造、今でいう構造デザイン的な、その構造自体が見せる美しさみたいなものがかなり、コンセプト、今でいうコンセプトみたいなものにつながってるんじゃないかなっていうところがあって、で、その海外の建築も割と思考が強いというか、やっぱり日本の建築っていうのは、昔の、リサーチとかをかなり強くやってる印象があって、海外もちろんあるんですけど、それに対して新しいデザインっていうのが、かなり海外の方が、なんか、今までと違うようなものが強く出てるなっていうところで、構造デザイン的に運ぶっていう節が見られるなというふうに思ったので、もしかすると、昔のデザインの構造デザイン的な部分と海外の建築っていう、特にどこですかね。中国とか、ヨーロッパの方だと結構歴史を踏まえているので、ちょっとわかんないんですけど、なんかそこら辺と近いんじゃないかなっていうふうに思いました。ありがとうございます。ちなみに、この36歳から40歳で、ブルネレスキは、パースの実験、遠近法の実験とか、ホイスト、滑車ですかね、の、開発とか行ってますが、その前後でなんか衣装とかなんかデザインの指向性とかで変わったところってあったんですかね。I asked him that、is there any change before and after his experiment of the perspective or the development of the hoist, some kind of technology? どうでしょう？ごめんなさい。英語に対して日本語で答えてしまう。いえ、大丈夫です。両方で。はい。僕が調べた限りでは、昔は著作権っていうものが、今は建築基準法にも定められていると思うんですけど、昔っていうのはそもそも著作権っていうものが存在していなかったので、かなり秘密主義というか、それぞれがデザインを、アイデアを盗まれるんじゃないかっていう、そういう不安の中で戦ってて、で、このパースペクティブの一点投資の図法とかっていうのも、かなり自分の多分、ブルネルスキの中では、かなり、なんか自分いい発見したな、みたいな感じだったと思うんですね。なので、ここら辺から、なんでしょう、思考の仕方というか、いろんな人に自分のデザインを共有して、今で言う出版物とかを上げるっていうよりも、逆に守りの姿勢に入って、あまりこの本とかにも残さないみたいな風な考え方に移っていったっていう気がします。ありがとうございます。はい、so is there anyone, any other that there, who think there is some change in the life of architects? お願いします。ちょっとだんだん時間が迫ってきたんですが、できるだけいきたいです。はい。I selected Robert Venturi, and I have introduced him through his logic and actual work as a critic of modernism. And he led diverse movements to re-evaluate elements excluded by the rationalist and functionalist attitudes of modernism. And so there's no doubt that these are his accomplishments. But I think he became less critical in his later works. As he got older, he didn't produce as many challenging works. He didn't develop much interest in the interior of buildings. And
began to create works through the superficial patterns, exterior. And if there is one problem, it is that postmodern techniques are easy to imitate. So they can easily be associated with commercialism, and they're consumed in the mass production. So I think the logic of how to integrate just like decorated shade is still incomplete. So I believe that there remains the possibility of the design theory, new design theory, in which complex forms are not eliminated by the logic of capitalism and yet do not remain simple. いや、答えになってるかわからないですが、はい。藤原先生、do you want to? まあ、なんていうかね、it was a nice discussion, and it's nice to think, なんていう、compare the history of an architect. It's quite nice idea. So I decided to introduce to my lab in next time too. Then what I saw was, what I found interesting was the history of architect is like the process of becoming architect. So it's interesting to think of the definition of an architect. Then my definition of an architect is basically to have your theory and your method and your work. If you have three of them, you are an architect, I think. Then so that I think every architect on this list have three of them, I think. Then look back on my life, I think that through when I was 30s, I think I was trying to have three of them: my work, my theory, my method, my work when I was 30s. Then I think now I have a task to make work, which is basically kind of utilize the theory and method when I got when I was 30s. Then
maybe later when I was 50s, I think I utilized the skills to maybe public building. Then somewhere later on, maybe when I was 60s, I will try to utilize on the works in the outside of Japan, maybe. That is my image of the process of an architect. So what I felt through my experience, I think you have to maybe make some manifest before maybe 35, I think. Le Corbusier, he wrote the first book when he was 31, maybe. So early 30s, he wrote on a book. Then eventually, he wrote first publication, maybe around 30, middle 30s, I think. Then it's important to have that. But the question is, the second question is to keep. I think it's kind of easy to become to make a first manifest. I think it's not such difficult. But for me, maybe for teachers in this GRISA group, maybe now we have common question. Which is to keep being an architect, to keep being author. It's quite difficult. Then so it sometimes it's called midlife crisis. We have to take over. Then maybe I'm currently 45 years old. Then and maybe I need to make a kind of second manifesto in order to keep being an architect or step further. That's my question. Then actually from this list, actually, for example, Robert Venturi wrote Las Vegas book in middle 40s or something. Then that's his, I think, second manifesto, I think. So maybe every teachers in this group, I think as you saw, or as you, I don't know if you know, but when we discuss together, actually we are saying that we need a second manifesto, which is not clear yet, but we need it. That's what I thought when I hear the discussion. That's my comment. どうですかね、なんかコメントないですか？ドギンさんなんか代表してコメントか、まあ、ファンさんか。Could you give me a comment back? That's my comment, but if you have comment, if you have. Yeah. Anyway, maybe it's a good idea to put your mentor in this sheet. Also, 皆さんもこっそり皆さんの指導教員の先生の経歴をちょっと並べてみるとかも、もちろん自分もですけどね、自分も入れてみるとかも面白いかなって。吉村さん。Yeah, actually,
Yeah, actually, in the Yoshimura lab, when we do this kind of zemi, already we put the Yoshimura-san's nenpyo in this kind of sheet, and we found that his first actual work is very earlier than other architects. So we are very なんだろう、焦りましたね。But ちょっとあんまり批判的なことは言えないですけど。Is the animal architecture is his second manifesto or just simple theme that you have? Do you have some? Maybe it's his second big manifest to escape from the human-centric architecture. Furusawa sensei also said, but yeah. I actually don't have anything to. So I'm just thinking I want to thank you, Fujimura Sensei. I think you brought up some really fresh thinking, and also your golden words that making some money before 35 years old is not a difficult thing, but actually I don't know. Maybe it's because in my journey of studying architecture, and also many of my friends, my classmates, that some of them already left the academy, already left the university to go into architecture firm and some studios. And sometimes for them, they think it's really hard to get some money before 35 years old. And I don't know, can I pose this as a question for you to why do you think it will be the kind of difference like this, that for some architects, they think making some money before 35 years old is not difficult, but for someone, they have to dying for making some money at their early stage as an architect. What it's I'm not sure. なんだろうね。成功っていうのはどういうことだろう。どういうことかね、ドミニさんなんか。終わりますか。いや、ちょっとこのまま終わるとなんかちょっとよくわからない感じになっちゃうけど、ちょっと日本語で整理すると何ですか。20代、30代は心がけた。いや、私だからまあ社交にいたからね、だからその建築界っていうのは最初遠かったんですよね。で、大学になって塚本先生のところ来て急に近くになって、まあ、イメージできるようになったみたいな。When I was bachelor and I studied different department, which is called social engineering department, which is about urban design, more like civil engineering and so on, economics and so on and so on. So I was a bit away from architectural world. Then when I entered graduate school, I kind of switched to architecture graduate school. Then I met
my teacher. Then he was a kind of young architect. So it was like, so my kind of model is him. Then he was kind of just breaking out to the architectural world. He was quite young star architect when I was student. So I watched the process of his process to become an architect. So for me, it was interesting to imagine how I do in the future, because he was 12 years older than I. So it was good distance to, yeah, that's my experience, but I don't know. I don't know, but I think you for you guys, I think Yoshimura-san is to, I think I think it's worth to watch how he was doing, how he is doing, I think. Thank you, 藤村先生。ありがとうございました。じゃあ、これにて、本当はもうちょっと皆さんの話聞きたかったですが、結構意外とみんな話せてよかったかなというふうに思います。So, that's all. ありがとうございました。Thank you, everyone. I want to thank you, everyone, for presenting and joining the discussion today. And we had a really wonderful night together. And thank you, Fujimura Sensei, for bringing this topic more meanings and life meanings to each of us. And may I close the seminar tonight? Thank you, everyone. Oscar. No. For a while, we will leave this sheet open, so you can add some information or watch look this one. So まだしばらくこのシートほったらかしにしてるんで、皆さんでなんか遊んでくれたらいいかなっていうふうに思います。では終わりにして、はい、お疲れ様でした。じゃあなんかあれですかね。学びのアナウンスを。本日は大変興味深いお話をありがとうございました。それではですね、学びの方を入力していただきたいと思います。先ほど配らせていただいたプリントがあると思うんですけれども、そちらをちょっとご覧ください。でそちらにですね、拡張子を2つこちらで指定させていただいて、そこに指定のデータ、指定の Google ドライブのフォルダに入れていただくということをしていただくと、同時に今ここの会場に設置されている8台のプリンターからパソコン、プリントが出力されるということになっておりますので、そうですね。今14分なので、20分くらいまで文章をまとめて、今日の感想というか学びをまとめていただき、その20分過ぎたらドライブの方にどんどん投入していっていただくということをお願いします。で、会場の皆さん以外にも、Zoom の皆さんからの転送にも対応していますので、Zoom の皆さんもよかったら、さっきスラックでも Zoom でもリンクを上げさせていただいたんですけど、所属の研究室の Google ドライブの方にデータを上げていただくと、会場の展示がより充実するので良いと思います。以上です。よろしくお願いします。